Tur hende ta papia di e montante di e resibo. Ami lo rekomendá pa mira e e riba e resibo bo ta haya e uso ku bo a hasi den e periodo ei, dus e antal kilowattuur ku bo a usa. Esei ta indikativo pa lokual ku bo ta bai paga. I kòrda bon, bo tin un sliding scale pa bo paga koriente. Ménos bo usa, mas barato bo kilowattuur ta te sierto punto, despues bo ta haya, laga mi bisa, e middentarif i despues bo ta haya e hoge tarif. Sí, pero dus eigenlijk bo tin ku mira kiko bo uso tabata den e periodo ei. Mi ta tende hende ta bisa ku e biaha aki nan a midi, nan a tuma e e meterstand kuater dia despues. No preokupá ku esei pasobra ku otro luna na modo di papia nan ta por tuma tres kuater dia ménos. Ke manera e ta e ta balansá, e ta level out su mes. Sí, pero dus no wak e montante, wak e uso ku bo ku bo a Utilisá koriente, E lunanan ki mi ta kere nos tur a ripará ku e tiki yobida ku tin mainta dia ta hopi mas kalor, e ta manera ku e awa mainta ta saka e kayente for den tera. Te manera mi ta kere hopi hende ta usando mas airco, mas fan, p'esei wak bo uso. Aw e hende ta bisa nan kumpra ekipo nobo, nan no a kumpra un airco nobo, ni un frigidair nobo, ta meun ko. Pero di otro expertonan ta bisa mi cu bo por usa e airco e mesun cantidad di ora, pero toch e airco ta consumi mas coriente. Bo por splica un tiki di esey? Sí, pasobra si ta mas calor e airco, un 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 airco ta bo ta stelle na un temperatura e tin e ta purba mantene e temperatura, e tin un speling ariba abou. Sí, ke men ora ke yega abou mas ariba di e temperatura ku bo a stelle, un serto momento e ta kick on. Si ta calor e ta bai kick on mas biaha. Loke ku ta husa koriente, meskos den un frishider, den un airco, ta ora ku e komprèser ta kick on. E ora e ta chupa koriente. Si no ta djis e fan ta draai, e ta mantené e temperatura. Si ta kalor, e airco ta bai tin ku kick on mas bia, dus e ta bai chupa koriente mas bia, bo konsumo ta subi. Mester tene kuenta tambe ku ku koriente a subi, si mi ta kiboká, un 26%. Ya ke men tur esei tin efekto riba e uso. Mas bo usa, ta mas 26% bo a usa tambe, dus p'esei tin kuentanan ku a bai a bai eigenlijk un tiki overboord. Ya, ke abo no ta kere ku den El Mar tin algo pero bes? Mi no ta, mi no ta kere. Wak, na na El Mar tin hopi profeshonal ta traha. Obviamente nos tur ta hende, nos tur por kometé eror. Mayoria di meter di El Mar awoki ta smart meter. Okay. Ke men bo no ta ni haya un hende tin ku skibi loke tin pone riba dje. Ta pasa bo ta pasa tsi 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 ba ba tuma. Ke no pasa un schrijffout? No, no. Pone un sifra robes. No, tin algun meter ku ta asina ainda. Ke men un aantal honderden. Ja. Ke men Den eseinan por ta tin un fout, pero mayoria di meter ta smart meter. Tin algun meter awendia ku ni pasa nan tin ku pasa, ku via di internet mes nan ta manda nan stand na na El Mar. Ke men mi ta duda ku e fout ta na na El Mar. Awo, Dennis, bo ta un homber di di pueblo. Bo tambe ta haña kritika aki? Hende ta bin seka bo, bo ta skuch'é? Mi ta skuch'el, klaro mi ta skuch'el. E kosnan ta birando impagable. Mi ta skucha turista mes ta bisa mi ku kos ta birando impagable. Nos mester reinvent nos mes. Kiko n'e parti final ki ki abo por konsehá pueblo? Pasobra manera mi ta ripará e koriente ta di baha entre awor ku desèmber. Mi no ta kere. Anto di kon por hasi pa pa zòrg pa e konsumo por keda balansá òf asta baha pasobra obviamente sin ku bo kier mes dor ku bo stelling di di kisas bo frigidaire òf bo airco no ta bon bo airco ta keda drai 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 Ken ki kisas bo por splika hendenan kon pa stel e aparatonan pa evitá ku bo bo ta bai usa mas di loke bo mes sa ku bo ta usando. Eksakto. Por ehèmpel, laga nos papia di airco. Si bo tin un airco inverter, anochi bo ta drumi bo ke a pone na 21, na 20 grado pasobra bo gusta friu. Ya, mainta ora ku bo lanta no paga e airco, pero pone na 23, 24 grado. Esei ta hasi ku e airco, e kompresor dje airco no ta ke kon tantu biaha asina. En kambio bo ta mantené un temperatura, laga nos bisa medio, ku anochi ora bo baha e airco, e airco tin ku traha ménos, dus chupa ménos koriente pa fria e temperatura ku bo kier. Desafortunadamente pa bo baha koriente bo tin ku invertí plaka. Bo tin ku invertí plaka den tin airco, frishider, wasmashin, dryer, freezer, microwave, tur kos inverter. Bo tin ku kambia tur bo bo bombionan di kas na na LED i e ta un teknologia ku ya ta kosta plaka. Pero finalmente bo ta saca bo placa. Un amigo i siña mi tambe cu bentana ta enemigo di el mar. Mas glas, mas bentana bo tin, mas espacio pa solo drenta, mas bo ta paga. Sí, bo ta. Of bo tin cu pone cortina of algo. E bo lo bo ta haya loke ku nan ta bisa bo ta haya radiance, dus e solo, e kalor di e solo ta pasa dor di e glas. Ideal lo ta si bo pone e tint di spil ku ta weerkaats e solo. E solo. Pero en berdat, i p'esei bo ta mira tin kompanianan ku ta bende bentananan dubbel glas, ku argongas aden, ku ta krea eigenlijk un isolatie pa e solo no por drenta den bo kas. Ja. Dennis, danki pa bo bishita. Tin algu ku nos a lubidá ku bo ke bisa hende ainda? Pasobra awor hende stòp di zundra Elmar, zundra abo. Ja, papia di mi, papia bèrdat, mi ta papia bèrdat. Semper ta Gewoon, bèrdat. Gewoon kontrolá bo konsumo. Tin biaha ta kosnan simpel, bo ta bai for kas, bo ta laga e televishon sendí, no habri e frishider ante ora ku e porta habrí, pensa kiko bo ta bai kohe for den dje, si no pensa esei promé ku bo habri el. E kosnan simpel por yuda bo. E porta di kamer habrí, airco ta bai pa Dios. Eksakto. Tur eseinan ta hasi ku bo ta bo konsumo ta bira mas grandi. Hopi hende ta sali for kas lubidá e lus di baño sendí. Dus ta kosnan, detayenan chikitu ku si bo hasi en ta bai halver bo kuenta, pero e ta bai yuda bo Tur si tiki ta yuda. Tur tiki ta yuda, sigur ku si.